Gambar seperti apa, ini mencoba dengan kamera baru, teman-teman. Oke, ini masih belum ada yang bergabung. Cek gambar, cek suara, seperti apa gambar dan suaranya, teman-teman. Oke, siapa aja ini yang bergabung, teman-teman? Ada lima orang, tolong dong di-like. Minta like-nya dong. Siapa aja, saya akan sapa. Mana komentarnya kok ndak muncul? Oke. Ini ada enam orang, siapa aja? Ada delapan. Oke, terima kasih yang nge-like. Ayo like-nya dong. Ini cek gambar, seperti apa gambarnya, suaranya. Ini yang pemager, teman-teman. Semoga sukses, Ahmad Baidawi Ahmad. Terima kasih, Ahmad Baidawi Ahmad. Dari mana ini, Ahmad Baidawi? Di mana itu, Mas? Lah, di Kades. Ini di Pantai Jumiang, gitu. Nih. Tèra' padâ sè lampu, bâghenna, Bè. Tèra' bânjâ', Bè. Kamerana, Bè. Coba deh, Bè. Ta' noro' bân, Bè. Ko' bhâreng emosi, Bè. Èajhâk, Bè. Cek gambar. Mantap pola HP anyar, enjâ', Bè. Ngènjhâm dino Musi. Lohan, lohan. Masa? Ini live streaming, guys, langsung, guys. Mantap, kan. Tèra', Bè, teppa', Bè. Ko' èajhâk emosin, Bè, rè, Bè. Mon ka kakè, ca'na jhâ' rèng pas ta' entar ka kerrap sakalè. Eppè. Ta' tao nèser bân matè èajhâk eppè. Ini ibu negara, ibu nyonya lagi makan. Oh, Musi bânnya' pèssèna bhâkon, adâ', Bè, malem saweran 2 èbuwân sè larang rang-rang. Lèma kalè, lèma kalè, ambu. Kojhâ' lebur, jân. Kamma sè dokter Kawi, aduding, calang duding. Paya, èpasal budhâ. Jhâ', duding ka ko', masa tello' kabbhi duding ka ko' kabbhi. Aduh. Ah, iyâ. Cotot bulu kèjhâ'ân. Apa dhâggi'? Cè' orkes. Cek gambar. Ma' ta' ngajhâk, wuh, sampèyan dâ' kamma, Pa', paè songko'en anyar. Pessen kadâ' songko'en bi' ghulâ. Wuh, songko'en. Biru. Torè dâ' kanto, Pa', paè. Palèng sajhâm aghi', Pa', paè, compo'na Mas Hendra, è dântosa. Mon ghun nganggur è compo'na. Coba anu, Pa', paè, kadhi ponapa gambar dâ' nèka? Tèra' napa enten dhin ghulâ? Satengnga jhâm aghi' palèman, torè. Ini, teman-teman, Saya coba kamera persiapan Piala Presiden. Jadi sebenarnya saya suka sekali pantai. Saya suka sekali pantai, apalagi pas ngebisik sapi. Ini guys, suka banget gitu. Pèra' ongghuwân. Ta' der-gledder. Ta' ghâ'-pegghâ'. Coba zoom, ghi. Ini Om Usi lagi ditelepon sama siapa, Om Usi? Oh. Mantap, marhatap, marhatap ka emma. Muka Mas Hendra, rekan gedhong. Wuh. Oke, mungkin karena rèng nyongngo' semakin sedikit, ghun pa'-pa'è. Bâri' trenan ka Gulpung ta' sambi bi' Cidul. Duh la, paya ongghu. Ini yang peneket, teman-teman, dari Korban Perasaan. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Mungkin saya akhiri live streamingnya karena ini saya coba apakah kameranya stabil. Seperti itu, teman-teman. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doniasar. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngkir dhuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.